Sitame halatum abangke latum hudi ta la kam keklem atum mane nangdunver ajal hedi, cholangdun amek langno dak Assam dotubom halatum nangthon tha pu ajal hedi. Kethondunlo tha ma ako laso oso abangke kachevang tho. Ai, laso oso abangke laso, jitu laso monit hengno pu chinine. Chinine. Hala ajirpi abangke chini ta ho. Amat ne thondun tha. Ne thondun tha pulo laso oso ke thondun koklo. Amat laso oso ke chini dan ma kada dalo. Chikatjurong ke laso oso abangke ahem chihoi-iklo. Mane aphi sang dun are, aphi dun are. Amat aphi dun are, amat aphan kam do putho, kam do thalang, thalang putho pu he. Amat sing ke laso oso aphan abangke vungpon thor thorlo, ram arjupon, ram arjupon, chek arum ho. Amat thoteng ke netum abangke labangso la ke laso detlo he la. Dai sakam tang detlo ke netum abang hadak pen vanglo. Netum abang vanglo ke adi kopisi o madam nangrap tha nangrap tha pulo. Ke netum abang ke theklong ke hala. Konatsi mane kehang konat komatsi hangre ma ko ke, lo lam ekdom isi ram do hadak. Mane ingrampik adim hedi. La bap nimso lo di, hiat titi do mati laso arum alongsi. Oso ke ladak si ke apinso ke athaksi dotanlo. Amat ke, oh, madam nangrap tha pu, oh, madam juho pu, mane malone kechun yap lo, pu jalo he. Amat ke laso oso abang, anglo ke ingkat phitlo, anke laso monit abangke hedi, kat phitlo, anke pai tang jar jar, anke rong asor si kenep dun longlo. Rong asor kan do chidiyalo he, laso ta man nep dunnoi, nep dunnoi, pu yalo he, kachun neplo, nep dunnoi, pulo man thurpek yalo he, thurpek man ke latum si kenep dun yalo, laso monit aphan abangke. Bang ko-an lo chun ne bang? Inutvet. Inutvet, inutvet. Inutvet si theklong. Netum ke inutvet si theklong. Laso oso athak kardom ta inutvet si theklong. Inutvet si theklong. Tamane iskar ke lum-etlo. Mane aduk inghoipik. Aduk inghoipik ano. Oso aphan, lason nang-om anta kor-etlo. Aji thok na dit-etlo. Lason ajatlo. Nang hanglo pulote nangphan nangpathilo ji basi pu yalo ti paphere ther-it yalo oso aphan he. 7 Mile arong along. Haladak, eba LP school do hadak. Halabangso LP school along isi aghotona arta kavepin lang, ningkan 10 a-oso hadak bang aso mate mumchai atum kacholangremdet apor ahutsi school a-teacher atum pen chethekdun longsi laso oso kethilo nangji mate, ke kavedet nangpo apor ahut un sitame teacher atum mang chethekdun longlok pen ajoksi labangso oso non ako ke, me-en mesen lang sitame labangso a-rape case abangke nelitum kepudun kangtung abangke lahelo. Je kopi pusi rape case abang non anta jurdun-edet. Lapen jurdun-edet alamthe abangke pini abangke nelitum asurit lo. Karbi Anglong along lason netum cheplangji lason theklongji abang netum matha si un-e. Athe bang aso si itum akhei aphan lata bihek oso aphan keduk api apo ave. Bang apisar atum along chododun chot oso si school dunbom pen school a-uniform pensi bang aso amumchai atum rape-det angbong penta kopi pusi labangso amumchai mate latum dak la thikadar si kachoklemdun pusi netum aphan non birta mate di, angton abirta abang netum longdunlo. Je amuk Onchon Teron pu along si kachongdatdun, amia mate amumchai atum pusi nelitum ke dak rong asor pen rup asor lapen teacher atum pen school teacher atum pen sitame netum information longlo. Lasi nelitum non puji abangke Karbi Anglong mane so-arlo ahoi asong pen karju kangtung kipu kangtung abangke dak ili Karbi aso mate so-arlo puthak ta oso arta avepin oso aphansi kecheraidunji ma mate mumchai bang akhei itum aso aphan nangkacholangremdet aphansi ingsaidunpo mate raidunpo. Kopi apot pini arni lason aghotona kedo ahut Onchon Teron along keklem, Onchon Teron alongle along keklem athikadar atum aphan pi apotlo raidet ke? Kopi apotlo raidet ke? Oso aphansi rai nangji ma mate la parok keche atum aphansi raipon nangpo? Pini arni an ke netum chinilo lapen netum pu ingtung. Kopi apotsi keraiponlo laso abang? Alomso apor ke nelitum aphan rat aphan sitame apor nangpi nangji apotlo. Athe ke-rape pulote lake konane arong aje, konane restaurant, konane kejui adim kali lake. Hadak arleng do-o pen hadak ason ason hadak akimi alam ne kachethan kalilo. Oso aphansi rape-det, laso apor anta laso rape-det, laso rat chetopak pen ketheng ahut kopi apotlo keraidun Karbi Anglong kethe ke rape case ke pachuhetsi kepholang, hopta sita plengplelang. Ta ko hopta si plengple ko se ko pini rape lelo. Laso apotsi, laso Beti Bachao, Beti Padhao ke lake avelo. Mane continue lo. Mo penap ta nangklangthu langbom. Laso slogan abangke lasi akam pipelo. Lasi laso rape case baten arloso atum lason ghotona jongsi virbom nangjilang baten nangmethang a-leadership pen sitame sen nangji. Nangmethang atum a-leadership pen khaino ajoine si pini arni nanglitum bang aphan sitame pu un-edetlo. Pini ke osomar lang, mo penap ke arleng kethe officer ta ulai olang, mo penap de ke akethe atum ta ulai lang. Seta ladak along ke aso akethe netum pupe. Ladak ke netum ke kechokche abang pulote ne ke pulan pen. Lapen keneplo pote direct phasi lo.